Feau Manuia, Sister Puleyana, Baptile tu anea sofo.
la fatasi mai. Sai mai mua mai. Soi fua manuia e la sunga fa fengai ngatito. Malo lava le soi fua. Baftai fa tasi mai. Fa manuia le atua le ainga. Sai foi la sunga ma le fale tuai por kalama matanga ofie malo lava le fa malo simuleli manuia ngaluenga ne yaso la sunga fa fenga ngatito sai mai mo mai fa manuia le atua mai mua mai fa manuia le atua ne yaso sai sista puleala fa tasi mai. Se va ya tupe o kerko rio fa savalu la mai mo mai fa manuia le atua
Ia, ua o fo i taimi e. Whangai ngai o i tino a. Whangai o i fo i mawhau whau. Ia. Ai tā pena i fo i le loto, ia. E whanongonongo fo i le whionga pa ia le atua, amene. Sa mai. Sa mai le mea nai te iai nei taimi. Sa mai. Siva mai mole ali nei sai au Feau. O lau taulanga whaftai e le li o lau sasa. Whai loa tuai a tamao lai. Te fia ma ori atu ia te ia i lona nofo ali. Whanau le atua e oli le li. Ia whai tātou ma whamanianga mori vi inga o le atua, amiene. Sa mai lava i lunga o tōwhanga pe a whai whatoa e malei fua mai nei tai au. Tui runga sista pule ala e sa moleli. Sa mai. Yeah. Saya sa mai. Ia fa ato le lo sa ai. Nei tai ao e. E avatu ai lo vi inga i le tua. Sa moleli. Poleano le lavana ia te sa lo moleli ia toi foa ia tu lo malos.
Pai mai a we fa tatari le ri e toi fa fowina no lato malosi. Tui lunga e sasa. Au e mai moa mai, sasa mai no fale. Bo to tono ro ofisa nei tai au sasa mai. Ia po to tono le fale aonga. Pena ave tamaiti mafanawe. Ia wa onga ia sasa mai ai na. Ia pe o lai foi te alu lungo le awal tele ia. Siva ma ave falita vale te la mea. Ia sa mai pule yala. E mai moa mai ia sa mai sa o mole ali sai mai moa mai sa mai What's your biggest regret in your career? That I didn't start Alo non sai. Sai sista pule yala sa mai sai mafuta mai
Soifua manuia i Bartua lari lei. Susan Fetalainga. Ia bi ia le atua nei aso fōu. Whaasopo ai fōi le soifua maleola. Ia le bi inga ai fōi le atua. Tai whaletua whaatasi mai. Malo lava le. E ono sa. Tato o atu fo ile atua ile tatalo e. E amatalia i fo tato por kalame le itai au mane aso fo amene i alava tamala o fio. Tama whaftai la o fio wha popo ne aso fo i asa mato bola. Talo tamai la o fio ina ia lilingi mai le whaunga mana la o fio i lunga iai mātou lau whanau mātou whai e fo nei whaasoa tamā ma ia mātou whapia fo i ona whaaleo lau whinangalo i le nei aso fo tamā o iai le manuia ma le alofa mai la o fio tamā whaau le whalongo lau whanau nei aso ina ia manuia lava mea uma mātou te whaia tamā ona Iesu amene ma amene tamā. Me o nei fo tai au ia. O le tātou au nanga fo nei o le fe au Satauro amene. Ia pei fo ona whaalau loa atu fo i. Ia o nei fo i ministry po le au nanga ia o loo whapia fo i ona. Awina tu sa o mai fo i le usila i le ala leo whaleanganga o le Global Kingdom TV ia o lo whapea fo i ona taitaina fo i le sunga i le whawhiangainga ia Mike Preta ia o ia fo i o le whatonu o nei fo i ala leo whaleanganga amene ia o te whatalo whatu nei tai au fo i le paia foi ma le mamalo se o tātou atunu o Samoa. Whatalo whātu foi i le mamalu foi ma le paia ma whainga le ngata tofi a le atua. Ia o lo whapena foi o na lātou launga ina le upo le ola i whata whaitau langa i fia i tutono le neila lo langi. Ia o na o le whina ngalo lo tātou ali o Yesu Keriso. Ia maritala le le ia te ia, amene. Ia. Whatalo whatu fo i le aingot whatu tua le tino Keriso. Ia o te whatalo whatu fo i
I wo fo I mapaanga fo I nei por kalame o lo mai mo mai ma. Fa fonga mai fo I tono la to maota malawa I le nei tai au fo. Te whatalo whātu I le sunga le whawhiangainga. Ia Mike Bretta, ma le wharitua ia Sarah, ia ma le nofa alo, ia ma le mamalo le kare sia I Manrewa. Ia o te whatalo whātu ia te outou umalama. I le suafa malo o le suafa mamalu. O lo tātou alii. O Yesu Keriso. Amen. Ia nei tai au, ia. Ia o fo iona tātou. O fo I le upu ale atua. Amen. Ia. O le a fo se upu. O le a whaleo atu fo ia u. Le au na ale atua. Ia e whai fo I ma taiala mo I tātou. Ia ai sili au na maualunga I le vi inga o tamaa. Amen. Ole tusi wa o au mai nei tai au. Ole tusi ale ngadwenga ale au apostolo ai ole mata upu e se fulu. Ole tala ia Cornelio. Ia ole o te taritonu ia wa. Ola wiloa fo ele tala lea I le au whainga ruenga pa ia le tua. Ia, ma e fo I o loo whapena au na lato o la vai. I whai tau le whionga pa ia le tua. Amen. Ia ua malama fo I ma ua. Ia I fo I lo lato to mai po le iloa fo ia, po le sila fia fo I e le au whainga ruenga pa ia le tua. Amen. I le tala lea ia Cornelio. Ona o Cornelio o le tai au. Whamai sai Kaisareila le tasi tangata o Cornelio le ingoa. O le tai o le to se lau I le au e ingoa o le awa Italia. Whamai o le tangata a mi o tua ma le matau I le atua. A toa malona a inga uma. Whamai o le avatu me alo fai tele le nuu. Ma ua tatalo I le atua I le au noa. Wana I loa tino I le whaalinga I le tu la pe tusa o le tolu le afiafi o le angelu o le atua. Ua ulu fale mai a te ua whapea mai koneli oi. Ua pula toa uia ia te ia o na fefe ai lea. Ua whapea atu leli I e sea ea. Ua whai mai oia ia te ia. Ua e au ta talo mau mea alofa o whai ma wha manatunga I luma o le atua. O le nei. Awa tuia ni tangata iopa e a ami a Simona I ngoa ia Peteru. O lo no nofo ia ma le tasi Simona o le fai pa ua manu. E la talata I le sami lona fale. O ia na te taua atua ia te oe mea e tusa ona e whaia. O le tala e te lea ia le tala o le ia I le tai au leo o Cornelio. Whamai o le tamalua o le tai o le to se lau le au e ingoa o le awa Italia. Whamai o le tamalua e ami o tua. Ma le matau I le atua. Whamai e tele foi mea alofa le tamalua e ave le nuku. Mai wata o le leia I o ia le nuku o iutaia. Amen. Whamai e tatalo I le au noa. O le tangata a miotona. Whamai woa e ana tatalo ma mea alofa
o fai ma whaamanatunga I luma o le atua. Tala lea le angelu na fai a Cornelio. Amen. Fai mai e a ami Simona Peteru la eno nofo ma Simona o le fai pa ua manu Iopa. Mai o Peteru na e sau e ta watu ia te ia le me e aona ia faia. Ona e iloa iau. I lau anu watu e fai taui le fionga pa ia le atua. E iai le mea lai misi tutonu o le aina o Cornelio. Amen. A tonu fo I le ana fai tau ai fo I le au fai ngaruenga pa ia le atua ma le au fai tau tus pa ia. E iai le mea o lo misi I le totonu o le aina o le tai au. Ai o le tai au o ia o se tangata a miotonu. O le tangata tatalo, o le tangata e matau I le atua. O le tangata e ava I le atua e whaaloalo I le atua. Amen. O le tangata e lima mau e ave ana mea alofa I le nuu. Whamai wa tau le leia o ia le nuu. Amen. Ia e whape nā fo I tātou. Po le ale manongi o tātou tau langa. Po le ale le leio mea tātou te whaia. Amen. Po tātou fo on tangata tatalo. Po tātou on tangata mio atua. Ai a iaile me misi leo langa. Amen. O le mea lea, o tātou e tatalo, o lea tātou te nofo tatalo. E tatau ona whaatu mauina lo tātou whaatu atua, ia Yesu. Awa a whai e tātou te tatalo I le au ma le pō. Tātou a watu mea uma. Tātou e watu ni mea lofa mo tangata, ma tātou walo lofa I tangata, ma tātou tua oi. Ai a misi Yesu le tātou wolanga. E mai mau a toa mea ia tātou te whaia. Amen. O le mea na e tā ua I le tā lia o Yesu Keriso. E whai maali I ma whaola I o tātou wanganga. Pei foi la to tono le aina o Cornelio. Fai mai walu wa e. Au tatalo, wa sila fia le tua, le alua e au tatalo, sila fia tama mea lofa I tele, o mea uma ua foa e Cornelio, mo le nuu fa mai wa tau le leia aile, alai ele mea lai misi tono le aina o Cornelio. O le mea lai misi tono le aina o Cornelio, o le whaolatanga. O le a fo I le au le lei, o le ale mana nai o mea tātou te whaia le nei lalolanga. Ai a misi Yesu ma tātou wolanga. E le manuia mea uma lea tātou te whaia. Pe a misi Yesu I o tātou wolanga po o tono o tātou aina. O le whawawina o le tala. Ua atua I leo nisi o le aina o Cornelio e a ami I a Simona Peteri I opa. O lo ono nofo ma Simona le fai pa ua manu. A e sa iaila le whaalinga na ave I a Peteru a o alua e o ia e tatalo. Amen. Na e tono le fionga pa ia le atua. Mo mai ona saua I leo o Peteru. O mai manisi o
o le nu o yopa. Ia Cornelio. Ona leo ua whaamatala o mātou e tangata nei ia Peteru le mafuaanga na laina o atu a ami ia. Amen. Le lau whaitau ina atu le tolu sufa. E o le whaavalu. Ai o le whaafaa. Whaanima whaon whaafitu. Whaavalu ia. Whaatau aro e tātou waa. Ona o atu lea o le launga Peteru o whape atu e moni ua o wiloa e le whailonga inga tangata e le atua. Ai peitai o le matau ia inu umalava ma whaile a miotonu wa talia i la tau ia. Wa o tau iloa le upu na mōlia e ia i le whanaunga Israelu. Wa fola ai le tala le lei o le manuia ia Yesu Keriso o le ali ia o tangata umalava. O le upu le asayu taia uma na afua i kalilaia ina ua mawae o le papitisonga sa tala ina Ioani. O Yesu o le Nasareta o le na whaawina i le atua i le anganga pa ia male mana o ia safe mali wai ma angalilei ma wha malolo atu i e na whaato i laloina umalawa i le ti Apollo. A wasa ia te ia le atua. O mori mau fo i mātou i mea umalawa. Na whaia e ia le nu o Iutaia a toa ma Yerusalema. O le na whasi o tia whaia i la tau lo la tau whaatau le la au. O ia na toi whaatuwina i le atua i le asutolu. Ma na whaalitino ina o ia. E le o le nu umalava a o moli mau na urua i filfilia i le atua. O i mātou nei lava sa mātou a ai ma feinu ma ia. Ina ua toi tu mai o ia i e wot. Wana polo ai fo ia te i mātou e tala i atu i le nuu. Ma mole tino atu o ia lava le ua tōwhia i le atua e whai ma whamasino i e o ola ma e wot. Ua mole tino ina mai o ia le au profeta uma. Ona olona suafa e mawai le whaamangalo anga sala a e whaatuatua ia te ia o malama. Ua tautala atu Peteru nei upu ai a fio ifo le anganga pa ia te i lātou malava o e ua whaalongo le upu o na matua o fo lea o e na peritomeina o e whaatuatua o e na o mai ma Peteru ina ua lilingi ifo inu ese le alofa o le anganga pa ia. A ua lātou whaalongo atu ia te i lātou ua tautala mai ngangana winga ese ma vivi i atu i le atua o na whai atu leo Peteru e mawhai ea e se tasi o na vavau le vai ina ia le baptiso i nai lātou nei o e ua maua le anganga pa ia peio i tātou nei ua whai atu fo i o ia baptiso ina i lātou i le suafo Yesu Keriso o na ai o i leo i lātou ia te ia lātou nonofo mai ia nisi aso o le wala ona o whaitau wina atu ia le sivaenga leo le tala i le tuspa ia ina ia manino ai le whafonga i le upua le atua ameni ia lea la o le o mai lana o Peteru ma whapenao na whailoa atu le upua le atua ia Cornelio malona ainga. Amene. Pa mai wa tautala atu Peteru nei upu ai a fio ifo le anganga pa ia. Ia ta ila tau malava. I le upo na matua ofo ai lea. Pa mai wa ofo uma ia. Ia tangata ia na o mai ma Peteru ma yopa ma Cornelio malona ainga. O lai e la unga Peteru ai lingi ifo le anganga pa ia. O le ainga mua lava lea inu ese na lingi ifo ia le anganga pa ia. O le ainga o Cornelio. E whapena fo i tātou le soifuanga lea tātou te iai nei. Amen. A tātou malama lama le lei.
i le finagalo le atua ma tatou faatuatua i le maliu o lona alopele o Iesu Keriso e faatumuina foʻi tatou i le mana o lona agaga paia. Amene. E faapena foʻi ona faailoa mai e le atua mea tatou te leʻi loa muamua pe a fai o tatou o tagata e tatou te faatuatua. Amene. Pei foi la o le tala lea i le taitai au lea o Cornelio. O le tala tus pa ia o le tamaloa e a mio atua. E tatalo o le tamaloa. E lima foa i le tamaloa. Amene. E o foi lona ainga e faatuatua i le atua. Ai ana sai ai le mea na misi tutono le ainga lea. O le mafuaaga le na fio mai ai le angelu o le atua e faailoa iā Cornelio le mea e ao na fai. Amene. Lea la na aami ai le ia Peteru. Lea sa iopa e sawe e faailoa i le ainga o Cornelio. Le finagalo o le atua. Amen. A fai mai a o la unga Peteru. Ai lilingi mai le anganga pa ia i lunga o tangata oma. Amen. Whapena fo i tātou. Tātou te mana o mia fo i le lilingi mai o le anganga pa ia o le atua i lunga i tātou. Awa tātou te fia maua umamanuia o le atua. Ai tātou te maua manuia o le atua. I lo tātou whātua i lo na alo pele o Iesu Keriso. O le na whaia le tongi ola ma le taulanga atoa. I le mana o lona toto. I lunga o le Satauro. E whaamamama whaamangaloina i tātou tangata i sala. Ia o le upuna le atua mo tātou nei aso. Amen. Ia pei tātou o le whātua fo i o le o Cornelio. O le tangata fo i sa mafuta i le atua. Ia matatalo i lea mua. Ia ai ai foi le mea na misi lona ainga ia whapena foi tātou. Ia mautinoa ia tātou avatu mea lofa in tangata, tātou tatalo o ame o tātou whai o tātou o langa au auna i le atua. Ia whai mare mautinoa tama. Ia whai foi ma le loto le lei ma le loto mama. Ia mea umana wa tātou te whaia. O le mea nai tā ua ilo tātou talia o le whaaratanga. Talia Iesu Keriso. E whai maali i ma whaahola i o tātou anganga. O na tātou maua lea o manuia o le atua. Ia, manu te leina ne yaso i lea no whamaleanga lei o le atua. Ta maua i uri whasoa lau whanau, whaftai tele a ta mai lau upu. Ia mai fo ia o oina i o mātou tangata whatau waa. Ia ai tele ma tele ai sovi inga i fo ia tu i lau o fio i lono whare mamanu. Ta maa whamanuia mai mātou umalawa. Ili neia so fo ta maa ia manuia mea uma mātou te whaia ta maa. Ona Iesu. Amene ma amene ta maa. Ia. Ma lo la bale le on sa ya. Ia wai u fo tātou whasoa. Ia ole fola ia i whamanatu wā. E tupu fo ia le whātua o
o le tau longolongo le afionga pa ia le atua amene. Ia tātou sa vavali fo i ma le atua, tātou wō ma le atua. Wha ma sani ma le atua. E manu ia i mea uma tātou te whaia ni nei so fō. Ia e whaftai atu nei tae au. I le usopele lava. Ia pule ia la tuputala. Whaatasi mai nei tae au. Whaftai atu fō i le. Whale tua nā le lei. Ia Susan Fetalainga. Mā futa mai. Tai mā futa mai. Whale tua. Ia o whaftai fō i le sunga i whawhia ngainga ia tito. Lua iwa. Wa ai atu fō i o whaatasi mai. Ia. Manisi lava o le mamaru fō i ma le. O le atunu o wa ai atu o mai moa mai. Ia. O te whaftai atu ia te outou umalava. Le whaatasi mai nei tae au. O le maua o tausu wafa ia e whaftai ia mafuta mai. Ia ai o te le i aru ese fo i mari por kalama nei tae au. Ia o te whaftai atu i. So ngai whawhia ngainga mō lātou whaletua. Ia oa o te akono mō lātou whaletua. Ia o usa matua ngane pele i lea lii. Ia o aro fo i mawhanau. Ia ai mai se lava i lātou uma lava na mai mo ama whaafonga mai i le nei tae au. Sorry. Ia, whaaftai lava mafuta mai. Ia, whaaftai lango mai. O lau talo nei tae au. Ia whaamanu ia tele lava le atua. Ia te outou uma lava. I le suafa malolo tātou wali o Iesu Keriso. Manu te leina ne yaso i le alofa ma le angalilei o le atua. Soifua. Alofa atu, Sister Puleyala. Alofa atu whalitua la lei, Susana Fetalainga. Alofa atu fo'i la sunga whawhiangainga tito. Ia, manuia lava le weekend ia te outou uma lava i nai i New Zealand ia. Whamanuia le atua ia te outou le swafa manmano Iesu Keriso. Soifua.